Juliusz Słowacki, Balladyna, tragedia w pięciu aktach. Osoby: pustelnik, Kirkor, matka, Balladyna, Alina, Filon, grabiec, osoby fantastyczne: Goplana, Chochlik, Skierka. Za czasów bajecznych koło jeziora Gopła. Akt pierwszy, scena pierwsza. Las blisko jeziora Gopła. Chata pustelnika ustrojona kwiatami i bluszczem. Kirkor wchodzi w karaceńskiej zbroi, bogato ubrany z orlimi skrzydłami. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z ową został przyjacielem kminu. Kirkor stuka do celi. Tam. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schronił się Dąbrowy. A ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony i biały pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą, jak w ręku anielskiego stróża kwiat liliowy. Chłowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewne słyną wdziękami. Nieba, to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek sy. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. Och, bodaj piorun. Nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci. Bogdaj doznali co pomor i głody. Bogdaj piorunem na poły pożarci. Padają w ziemi paszczą rozdziawiono. Proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bogdaj, kląc zbójcę potargałem siły. Wściekłem się jako brytan uwiązany. Bo też ja kiedyś byłem pan nad pany. Stutysięcznemu narodowi miły, żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać, miałem dziadek troje. Nocą do komnat weszli bracia zbóje. Różyczki moje trzy z łodygi ścięto. Dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Któż jesteś, starcze? Ja? Król Popiel III. Królu mój. Któż mnie z żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do Kniesna, mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi. Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi kala tę ziemię i prędzej się szerzy. Popiel, skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Czy ty skrzydłami anioła złotymi z nieba zleciałeś? Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała. Gdy na rycerskiej są na ramiennicy, będziesz li rycerz mniej niż obdarz na ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony orła piórami? O mężu z Ty wiesz, jak nasza ziemia przeteczeństwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały ulubionym rybom na żerwy szczuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno pobierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko z wierusią czerwoną. Dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory. Głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Wiosenne runa złocą się, nim ziarno czoła pochyli. A wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy szpichlerzem.
niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy. Ach, Jan przeklęty, przeklęty, czy przeklęty, winien jestem nieszczęść ludu. Jako tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęście ludu, w niej krainę siła. Cudem zamknięta. Oto ja wygnany, lud, pozbawiłem tej korony. Starcze. Korona brata mego jak liczmany, fałszywa. Moja podstruchniałe karcze, lasów kopane. Miałem ją do grobu ponieść ze sobą. Skądże tej koronie cudowna władza? Ku ojczystej stronie wracali niegdyś. Od Betlejem żłoba święci królowie, dwóch magów i Scyta. Ów król północny zaszedł na szerzyta, zabłądził w zboszu jak w lesie. Bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha, więc zabłądziwszy rzekł, wyprowadź Boże. Aż oto przed nim odkrywa się strzecha królewskiej chaty, bo Lech mieszkał w chacie. Wszedł do niej Scyta i rzekł, królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna twoich buławatków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł, zostań ze mną. Kraina moja szczęśliwa i bitna. Jeśli chcesz, to się z tobą zimicą podzielę na poły. Scyta rzekł, zostanę. Lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek. Więc razem zostali. Ale to długa powieść. Mów, mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mieniał Scyta na obrączki. A pokochawszy mocniej sercem w darze, dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś, wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona i ku robinom poddawał się cały, jako różyczka z liści wychylona. I wołał caca, i na brylant biały w różanych ustach perełkami świecił. O biedny kwiatku, na toż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito? Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę. Lub wyrąbał krocie zbójców na zemstę umarłemu. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu, za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci, przysięgam tobie, lecz... Co chcesz powiedzieć? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli gość niezgody, zamiast straconej z żebra swej kości. Postąp inaczej, ty szlachetny młody. Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła. Gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno. Do biednej chaty niechaj żona karna, miła, niewinna. Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mnie, synu. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź, jaskółko. Kirkor odchodzi. O, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno, idziemy szukać szczęścia. Więc my, starce, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali. Możeśmy tylko szukać nie umieli. Idź, idź, starcze, do pustelnej celi. Pustelnik chce wchodzić do celi i zatrzymuje się na progu. Wchodzi Filon, pasterz, zamyślony, fantastycznie we wstążki i kwiaty ubrany. O, złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, który po kamykach spoczącym szumem toczysz fale szklane, rozmiłowane w jęczących słowikach róże wiosenne. Z wami Filon skona, bo Filon marzył los Endymiona. Marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini różami wieńczona z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Dyjanny, samotny, uwiędny jako fiołek albo kwiat jesieni. Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek? A że ty chciwy Akteona wianen, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa. Dlaczego tyle ze starzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały?
szukaj kochanki na ziemi. Świat cały na próżno zbiegłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz wzrok łakomy śledził spod złotej kapeluszów słomy żniwiarek twarze, podobne czerwieniom makom zbożowym. Nieraz podglądałem na białe płótna, łąk jasną zielenią słońcu podane. Rojąc serca szałem, że z bieli płócien jako z morskiej piany alabastrowa miłości bogini wyjdzie na słońce. Ach, tak obłąkany żyłem na świecie jako na pustyni. Nienasycony, dumający, rzewny. Byłem na dworach, widziałem królewny podobne gwieździe Wenus, co wynika wieczorem z nieba różowego zorzą. Zaczerwieniona, ale bez promyka. Serca nie mają, a sercem się drożą więcej niż koron brylantami. Kupcze, niedościgniony gwiazd szalony kupcze. Ty na dworach szukałeś kochanki. Precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny, studnią niezdatny, jak stłuczone dzbanki. Światowi jako słońce a blask jesienny bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci. Musisz być chory. Gadasz nieprzytomnie. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach, myślą o królach, a kryją się w borach i jęczą, jęczą jako ślepłe sowy. Wsadź starcze głowę w strumień kryształowy. Morze ochłonie. Woda nie obmyje na moim czole czerwonego pasu. Widzisz? Czy widzisz, jak korona ryje? Dwudziestoletnie życie w głębi lasu nie zagoiło rany. Pas na czole, a drugi taki pas mi serce płata. Ten od korony. Pustelnik pokazując na serce. Ten od mieczów kata. O moje dzieci, o sieroctwa bóla, o moja przeszłość. Nudzi mnie ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością i postem. Cierpienie myśli jest kolącym ostem, lecz rzeczywistość. O, ta jak żelazo rani, zabija. O tym inną razą mówić będziemy, a przekonam ciebie, że smutek serca... Niechaj cię pogrzebie, mdława istoto, niech nic nie zabije, a twój grobowiec zamknie nic. O, luba, nieznaleziony twój obraz. Filon pokazując na serce. Tu żyję, nieznalezienie gorsze niż zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Filon odchodzi w las. Jak szaleją ludzie. Pustelnik chodzi do celi. Scena druga. Inna część lasu. Widać jezioro Gopło. Skierka i Chochlik wchodzą. Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Przepraszam. To teraz ja miałam, czy możemy zacząć od... Śpi jeszcze w Gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła. Czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro? Tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków. Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motyli, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej odrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do łuka na uchę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato. A zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą, szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, Chochliku. Skierka patrzy na jezioro. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana. Jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana. Jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się... Waha, płynie i patrz,
Lepka i Gipka skoczyła do wody jak rybka. Na nezabutek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma falobrączki, czy na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza? Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty? Czy się to wie? O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane za nóżki kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany na złote włosy goplany. Radzę ci, uciekajmy, mój skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła, biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła, za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bezducha zadziwiona stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie, czemu wieneczkowi uwiędłemu przyszło korzyć? Skąd ma latać? Goplano, goplano, goplano! Wchodzi goplana. Daj mi rób, ochliku, poleruj wianek. Zaczyna się praca. Ochlik odchodzi. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Wiąść tęczę kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach barw i dzwonów lazurowych. Nie. Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek z owych pereł, które dają lep na ptaszki? Ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakucie jagody. Chcesz? Lecę na trząsawicę, dojrzę, dogonię, pochwycę biednego moczarownika. I zaraz lilijkę białą oprawię jak do świecznika. I nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż, pani, co pod słonkiem, co na ziemi wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią, po ziemi łonie. Dźwięka, echy, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje, w jezior burzy kołysane. Skierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? Czy roślinnej koniczynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobę wężowskich dzieci? Może w magdalennice, co bez wiatru leci płocha? Może w białej margaritce, co piątym listkiem nie kocha, zabiła młodą pasterkę. W czym się kochasz? Poszli skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka. I będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu wianka. Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdym usnęła na skryształowym łożu, światło mnie jakiegoś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony jako żar łuna bije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy, co rąbali połomkę, biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, w przełomkę człowiek pada. Na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydawał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła go wynieść z wody na rękach moich,
usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas. Kiedy podobne kwiatą, musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębinach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a serce moje rozdarł krzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się, kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham. Ktoś idzie tutaj lasem? To on, miły mój. Bądź niewidomym, Skierko. Skierka odchodzi. Wchodzi na scenę grabiec, rumiany, w ubiorze wieśniaka. Ach, coś to za panna. Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś robiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły, nic sobie. Jakżeś głupia, mości pani. Nic sobie to znaczy, że nic nie przygania mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, co za ciekawość tym wywiędłym schabku. Proszę cię, panie grabiec. Wolno mówić grabku. Panie grabku. Któż jesteś? Aśćki panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo okropnie rzępolił, do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał i wszystko szło jak składka. Ten kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak spłatka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonę i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O, lub, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha, obsesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta. Panie grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż grabku grabić, a to znaczy, że ze mnie, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sień nie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Trzeba skosztować. Na przykład daj całusa. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie nigdy niekochana. Coś weź panna jak mniszka. Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki. A pocałunek bliski, a ten mój daleki. Całuję. O mój luby. Dalej Bóg, tfu, pocałowałem niby w pachnącą różę. Róża jest ciałem, ciało jest niby różą, nie smaczno. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogie musisz do mnie przychodzić.
będziemy błądzili, kiedy księżyc prześwieca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior. Pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć, babie. Ty smutny? Ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny. Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek, ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A to już tego nadto, co za nudna zmora, nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? A co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona złe ma serce. Wać panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona piękną ma nóżkę. Goplana zapalając się. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim. Moim wiecznie, choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go załamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam. Na twoje własne szczęście, ach, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, więc ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę. A któż ty jesteś, co każesz? Królowa. Królowa fali, Goplana. Hej, w nogi, Jezus Maryja, a to popadł w biedę, szatana żona chce być moją żoną. Grabiec ucieka. Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo, niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach, wolę je stracić niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko, chochliku! Skierka przybiega. Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem? Nie każ, ciekawość, szczera moja skrucha. Biały powoju kwiatek uszczknąłem i końcem rożka włożywszy do ucha słyszałem przez kwiat. Gdzie chochlik? Leniwy ciągnie się z wiankiem. Wchodzi chochlik z wiankiem. A wstydź się, chochliku. Patrz, coś ty narwał. Chwastu i pokrzywy, brzydkich piołunów, koniczyn, trawniku. Pozwól mi, pani, niech ja go wysiekę za taki wianek. Ej, ja cię urzekę. Słuchajcie mnie, cicho, diabliki. Oto chochło polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki i błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania ani do tej chaty, gdzie mieszkają te dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy, rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca łąkał i sadzał w błocie, ha, ha, ha. Ochlik odchodzi. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty jak do ślubu, bez oręży.
i kareta złotem błyska i 5 rumaków zaprzęży. 4 karych i klacz biała, przodem lecąc iskry ciska. A na mostku wypróchniała leży belka drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić? Goplana skłaniając głową. Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadź aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał karetą złotą. Lubeskierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc gaśnie. Skierka odlatuje. Więc rozesłałam sylfy, niechaj pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, by wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęczę winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wonne. Kocham. Ginę. A jeśli on mnie kochać nie będzie, cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat. I z nim uwiędna. Goplana rozpływa się w powietrzu. Scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i córki jej, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami. Zakończony dzień pracy, moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, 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 jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków, ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem, a kto wie? A może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle zboru jak i królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: podściwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczukach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z Balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia... Ach, słychać jakiś turkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją, jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu? Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświecić, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? O, co to, co, ktoś puka. Otwórz, Balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę.
Wdowa patrzy przez dziurkę od klucza. – Jakie stroje złocisto-bogate! – otwiera. – Czy w imię Boga? Kirkor wchodzi. – Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać, chata u Boga. Raczyłeś powiadać, że powóz. O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu, a to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć, daj panu mówić. Wchodzi Skierka, niewidzialny dla wszystkich. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Skierka wkłada wieńce kwiatów na głowy dziewicom. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice, wasze są to pieśni, słyszę śpiewanie. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże minutne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Wchodzi sługa Kirkora, bogato ubrany. Naprawione koło w powozie. Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę. Sługa odchodzi. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie? Na jakim on się nie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony. Ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serca moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwiej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi. U tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaś lubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Kirkor do dziewic. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem, nie. Ale nie śmiem wymówić, tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. Kirkor do Aliny. A ty, różo biała? Kocham. Obiedwie kochają. Zapewne, że muszą kochać, tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę.
piękny i śmiały. Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? O panie, jeśli w zamku czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzysz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stronę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej? Weź, weź balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Och, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, to ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Lecz balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i balladyna kocha matkę starą. Jużem bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Oto, niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto. Ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone. Dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipcowym usiądziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic znajdziesz w tej chatce, w chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka. Proszę do alkowy. Wchodzi sługa. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja, o, jakież to dziwo, o, jakie szczęście. Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz. Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała, wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Nie chcę rady od głupiej siostry.
Balladyna zapala świeczkę i ukrywszy ją w dłoni wychodzi. Ha! Zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jam widziała na kwiatkach ugora. Ba! I pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie znałam. Alina klęka. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółką w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, mój Boże, mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwony. Alina siada na ławie i usypia. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny. A ja lecę do Goplany. Skierka odchodzi. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Koniec aktu pierwszego.